Penari. Iya doang penari doang, penyanyi. Oke, guys. Oke, guys. Cek. Jaga lambaq kah? Oh, mantap. Like dia. Like bentar. Halo. Halo. Banyak datang dah ni. Ada datang Gili Trawangan. Ah, Gili Trawangan. Ah. Datang. Yes. Pelabuhan Kayangan. Oh, nyanyi aja. Pelabuhan Kayangan. Oh, kalau itu ya Gunung Baru sanu, no. Sabude dia. Mem, halo, datang tuh, Mem. Macam. Pasan dilarang ngomong. Saya ngomong, Sir. Kawasan dilarang, dilarang ngomong. Kamu datang no baru. Kemarin dia memang boleh jalan. Jalur macam. Baru apa anu no? Nang blok sauli no. Di kapok. Ih, run korban-korbanan no. Coba dulu penyanyi hiburan dia. Lalu udah berdua aja nih. Mantap. Mantap, mantap. Nah, berudah aja dua truk ya tadi. Terop. Terop jauh khusus. Latihan berjalan dah nampak. Masuk, oh, kanan, masuk. Kanan, kanan. Ini baru bandara nih. Ini turun. Hah? Ini turun. Korban gempa. Gempa tektonik. Ini dua lah kami naik itu. Gempa elektronik kan deh. Iya, iya, oke, sudah. Ya, gempa elektronik. Ah, iya. Ini dah nomor, udah nomor periak. Eh, karung belanje. Wah, iya, nak. Mem, mem, mem. Sedih ndeq milu mahnep. Deh, deh, deh. Halo. Wah, kembaq jaket, Bang. Oh, kaya. Iya, dan milu kaya. Nangis. Halo. Hah? Angkat ndeq milu. Apa judulnya? Angkat ndeq milu. Nangis, nah. Ina, ngolok dia aja. Lagi ketung kamu, tanu. Jangan dia beli rokok, kan. Aneh. Ndaraq. Beda celokaq nih. Singapura. Iya, Singapura. Halo. Singapura macem. Labangka. Pelangan. Tina, ajak saya kan jam nelpon, Tina. Ke tengah lagu. Oh, pakai senan. Pantai Kayangan. Halo guys, jangan lupa subscribe channel Mem. Nunduk dia, rame lo. Angkang tuh. Harus nyanyi, harus Maria. Sepeda motor kan dulu. Hai, betelak dulu, lo, dulu, lo. Ya, kita sudah naik kereta api. Kita sudah naik menuju kapal feri Bina ke Indonesia. Mana? Kita dulu, nak, Mas. Aspal. Apa itu, apa? Aspal, aspal. Jangan memaksakan diri untuk berangkat bila cuaca buruk. Kita mau masuk apa? Pesawat. Pesawat. Ayolah, santai. Pesawat air. Santai dengan sama anjing nono. Ya, hati-hati. Nah, itulah, ini tak. Ya, angkat begigit. Naik kereta api nih. Nih. Ayo, dong, pergi dulu. Panjang. Arah, arah. Oke, kita udah nyampe stasiun kereta api. Arah, arah, arah. Ente pesawat. Dadah, guys. Kita berpisah. Subscribe. Alah, mantap. Baik, oke. Ah, iya. Mana melek no, foto no. Ayo, saya sama HP. Ini bakar. Bakar. Wah, ini macam. Baru lapor. Ini salah dan mati dengan panek ya, tadi. Nah, nah, nah. Mana entan nu? Dia cemburu. Pokol, pokol. Oleh dia. Wah, awas. Satu, dua. Apa? Dia nyeriq sopir. Nyeriq sopir apa? Eh, dengan nelpon no. Mem, kembeq. Bahasa Inggris kan? Sengkleng, aku boleh Inggris. Silakan. Apa arti dia nih? Apa isi itu? Ngono, teriq naon ya? Semata ketar. Pikiran teriq di dalam pesawat. Atas. Ambil di Pejelokan ono. Lalo jok ne Labuan Lombok. Yang jok Surabaya. Ndeq. Labuan Haji. Oh, saya lalo Pejelokan. Oh. Lalo jok Surabaya. Dia ngiring. Ngiring jok ne anu, Yogyakarta. Eh, Mem. Dia meleq Pejelokan. Sumbawa. Oh, pergi Dompu. Dompu, Sumbawa. Labangka, Palembang. Meleq foto di kata. Bos. Kamera macam. Naik foto, Mas. Mana? Kamera sini, saya salah. Turis, turis. Tuh, tahu nih, tuh, boleh sendiri. Ndeq, no. Nah, betul, guys. Mem, betul. Besoh ke, Mem? Hem. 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 Pelabuhan apa aran dia? Nah. Mana nek lamun tu nang tuan tak kena. Misal deh tulak kembali ke sana. Pelabuhan Tanaq. Apa? Tanaq. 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 Mas, Laila. Tanaq pelabuhan apa ni? Pelabuhan Lembar. Pelabuhan Tanaq. Telepon di sini tu. Lu boleh dia ni, boleh tu. Telepon di sini tu. Naik nyandar kan. Belum nelpon dia Lombok. Oh, Lombok. Bawah tahu. Lombok kan bagian Semawaq wi nu. Lombok bagian Korleko deh, Bos deh. Ya, bentar telokan ni. Ya, dapat Semawaq. Dek, di Trawangan. Ya apa dah? Pelantang. Bembeq gaul, engkah kaken pupaq nan. Sampah. Nasi. Ya, kita sudah sampai tadi. Keren nih. Brother, sanggup hidup deh. Kembe. Panas. Coba bombe jaq ie doang lain bisa. Bombe. Bombe te, Semawaq. Nanti araq celengan. Araq celengan te. Paling senang lalu. Udah datang sini, Dik. Jauh. Dekat anu, Kampang. Ani datang selakan Lombok kita. Pada jabih minyak lagi kapal-kapal ni atau bedah ban jaga. Tolong. Lagi no bedah ban no. Udah, kamu nonton model macam. Nonton Jepang dia. Hah? Nonton Jepang. Tono. Tono. Mana ada pem Tono? Yo, bembeq ono. Bembeq ono. Ambil lagi. Keplok meh. Hello, what's up, bro, brother? Kita sekarang lagi di Pelabuhan Bengkudu. No, dik doaran lah sih kan. Ya, Mat, ya. Nih. Oh. Oh iya, iya, tanah penyototak nih. Oh, iya, tuh, penyonyototak kapal ini nih. Sampai-sampai Semawaq leq peta Aries nih. Ngeri. Bela perasaan. Semawaq beda lain lah. Semawaq Pelampang, Lambaka. Main malam lah nih. Nah, lamun taru dateng ya main malam, lamun te anu dateng, sekar dateng ya ndeq dasar, sekar dateng, anu dateng. Kak ni ni perjalanan jok to malik. Jauq. Pire kilo? Ape? Jauq lah, kene jauq laloq laguq rapet, rapet laguq jauq. Nah, iye no. Saking setokol kok rapet kan? Saking setokol kecapean. Capek langsung. Oh, ini dia tegut-tegut. Cukup sampai di sini, brother. Jangan lupa like, comment, share, subscribe. Udah, itu macam. Enten nih. Ini malik ngede baru. Baiklah, serba putih, Mbak, tuh, jasa kayak leman atas sampai bawah. Oh. Aja. Nih, Zuan, nih, tepak nih, milu beraye nih. Belum perasaan batur? Apa? Lalu, lalu, lalu ngenem. Dateng wah Semawah deh. Pelabuhan Koto Tano. Apa? Labuan apa? Pelabuhan Koto Tano. Oh. Iya, arah Pelabuhan Koto Tano ini. Nanti dari mana sih? Masih jauh. Masih jauh. Sekitar 5 jam lagi lah. 4 atau 5 jam dari sini ke Labangka sana. Dari sini ke sini? Ya. Sekitar. Menurut peta. Mari pulang deh. Kalau saya datang, on. Belum deh, baik. Jadi ya, macam. Sini kita posisi pesisir lagi. Pesisir. Terus masuk agak tengah lagi sebentar. Lagi pesisir, sampai nih. Setelah di Lah, ini. Langsung lanjut lagi ke tengah. Menurut peta yang saya baca. Ada kapal. Ayo. Selamat datang dan selamat jumpa. Ya. Oke, guys. Tun, weh. Eh, mem, tun, mem. Tek sing game deh. Telepon nih. Jaran ngeri ini. Hah? Nanti datang. Apa itu di dalam? Mem. Sejarah macem. Apa? Coba sini deh. Bentar. Masih. Balik. Iya, Bang. Adik, itu dia tu. Apa ada, Bang? Togel weh, togel, togel, togel. Ndaq weh. Apa anjan no kanakan? Oh iya, rasa jagung Semawaq ni digambain. Berjarak ke situ. Jarak ke padu. Gambain ane ni semua. Jagung apa ya? Jagung Semawaq. Masih jauh. Wah, ngal. Biaran Ambon. Ben ada kakak dia nih. Doyan. Bunga sugul gigi. Jagung kembet dia. Lain jagung-jagung Semawaq. Pangah. Rapak si pendek dia. Eh, beda rokok. Apa kata dia bunga? Hah? Apa turun dari tukang mandi dia? Anu ne, anu iaran duren. Kuning isi. Jagung ngumbe dia ke apa? Jagung ngumbe dia. Jagung Semawaq. Jagung apa nanti ya? Jagung hibrida. Hah? Jagung hibrida. Tak punya doang. Kan ini mondok karalsen. Pak Sahman. Jagung hibrida. Ketan rebus. Kadah. Bungas. Kadah yang dana. Eh, apa? Kembali dah lah. Kembali dah lah. Lima. Lempana. Seroran. Anu, telur. Kan nyenyek. Sama sambal bungkus, saya bungkus. Jauh, jauh. Bungkus, bungkus. Hanya ada Rais, bayang ke Japar jelua gitu. Pengen syuting. Ada yang lagu luwih ngembih nih. Gasper. Mesupuk semen nanti anu jagung. Tahu, ini sebab. Senyum angkat dan nganges, senyum. Senyum, senyum dan nganges. Ah, ramah. Mampus. Ah, balak mah. Balak mah. Kita taruh nene. Mantap. Ini deh tolangnya depresi. Do tewok ni teh. Lekat kedua. Lek, tertawa zaman dulu ya. Jaga beri lekaq gigi beri. Perembe kene ruwet congan. Baik kah? Buat dulu dong aku aneh. Ada doang. Tahu. Paket kan. Lah dewek nete tian ketolang ngene. Oh lah, bau terus. Bukan itu. Coba ini tes syuting langsung dia talent. Beban. Paham tuh. Doa. Wah, berat. Ini ada di. Ndeq tewoq lonte tian. Kadan balaq. Eh, kadan tolong si Rahmat nih. Tewoq lah lonte tian. Tolong. Ada. Ada. Ini belet tolong. Tewoq di dalam. Lebih baik. Iya. Nah, itu dong itu jual. Anu, punyanya kemarin deh. Kirain dong, si kayak anu gitu. Nah, kopi. Mangga, mangga. Ini deh tau langit bersih. Ini parah dia. Anu, nih. Kopi dia. Jena lu. Kocor lu baru. Airnya deh. Kenal. Iya. Apa supir kapal? Ancem. Salam di Pak supir kapal. Supir kapal. Oneq no tuh kata. Tahu, kan kanan tuh tahu. Supir kapal. Oh. Terlepas sapu dengan. Nih, nih. Nih. Kocor arane nih. Kocor arane iya aja. Oh, nangis. Oh, cerita anak sekolah. Boy, kimut boy. Kelas ini mut. Permisi, enggak nyari sopan. Benang. Enggak nyari sopan. Arawat nih. Aneh, tuh tas tau. Tas tau. Ada pada ngebut. Kalau baju tas ada. Nah, milik kulit. Araq kan dagang tuh. Dia meli, dia meli tahu bongoh nih. Tuh, tuh kan dagang. Halo. Kada malas nyeket si araq no. Campur muni lu takut ya, aku bisa milu. Pesantren no dengan. Mulai dia milu dengan. Awas, ngebom dia. Dua kali ini dua latih kelompok. Saya tuh paham kan emang cakap dende itu jatuh anak no. Langsung main. Artis Korea. Boy sakit mana? Mana beliau akan lo boy? Ini ada kepeng. Sakit berapa tuh? Lu batuk. Lu kan arep langsung hebat nih. Wah. Nenek kedua anak. Balas. Wah, mau berhasil. Doang barang itu langan tuh nanti. Mau apa? Ora ngerti, oh, ora iso ngomong Jawa. Kalau macam. Ini anu dah. Dengan bahasa Jawa. Ora iso ngomong Jawa. Wah, ini sama anu. Iya, Bang. Dengan bahasa Lombok, ora iso ngomong Jawa. Jawa. Apa bahasa yang tahu? Anu kan bahasa Jawa. Ora iso ngomong Jawa. Ora iso ngomong Jawa. Iya, betul. Ayo, VPN.